Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xchaq'rab'eb' winq. Li qatzolb'al naqataw sa' li capítulo 2, versículos 20 toj 23 re li hu Colosenses. Ut jo' yooko chaq chi aatinak chiru li kutan ewer, laj Pablo yoo chixk'utb'al lix k'a'uxl chirixeb' eb' laj paab'anel aran Colosas, chirix li junjunq reheb' li k'anjel li neke'xb'aanu eb' laj Judiiy, chirix chixjunjunqal chanru neke'xsaqob'resi rib'eb', chixjunil li na'leb' li k'aynaqeb' chixb'aanunkil jo' li yooko wi' chaq chi aatinak chiru li kutan ewer. Ab'anan xqab'i ajwi' naq chixjunil a'in moko aajel ta chik ru naq te'xxok, yooko ajwi' chi aatinak chirix li sirkunsisyon. Wankeb' li neke'xk'oxla naq aajel ru li sirkunsisyon re naq te'tz'aqonq sa' xyanqeb' li xtenamit li Qaawa', ab'an moko yaal ta chik. Maak'a' chik aj e a'in xb'aan naq ak xqab'i naq sa' xq'axtesinkil li qaam chi anchalil li qach'ool, li qametz'ew re li Qaawa' Dios, xtaaqenkil li Qaawa' Jesus, xpaab'ankil ut xk'ulub'ankil naq a'an laj Kolol qe, maak'a' chik junaq li k'aru tento taqab'aanu, ka'ajwi' xk'ulb'al sa' li qach'ool naq li Qaawa' Jesus a'an laj Kolol qe. Ut naqak'e reetal naq li apóstol Pablo arin yoo chixyeeb'al naq chixjunil a na'leb' a'an xb'aan naq maak'a' chik aj e yal ruchich'och'il na'leb' aj chik. Ut nawaj xyaab'asinkil cho'q aawe li naxye qe li hu Galatas capítulo 4 versículo 3 ut 9. Jo'kan ajwi' laa'o naq toj saajo chaq, koowank rub'el xwankil li xna'leb' li ruchich'och'. A'ut anaqwan xenaw ru li Dios, malaj a'an b'an xnawok eeru laa'ex. Versículo 9. Chan put ru naq texsutq'iiq wi' chik rub'el xwankil li k'a'aq re ru a'in li maak'a' xwankilal ut maak'a' na'ok wi'? K'a'ut naq teeraj xk'anjelankil wi' chik? Yoo chi aatinak chirix li ruchich'och'il na'leb' chik cho'q re li apóstol Pablo, xb'aan naq moko aajel ta chik ru naq te'xxok malaj te'xb'aanu jo' li mayejak, jo' li sirkunsisyon ut chixjunileb' chik li na'leb' chirix a'in. Naraj naxye naq jo' li templo, li k'anjel li neke'xb'aanu chisa', maak'a' chik aj e naqanaw naq li tz'aqal mayej ak xtz'aqlok chik anan ru yaal naq cho'q reheb' li poyanam rub'elaj naq li Qaawa' Jesús taakamq chiru krus, aajel chaq ru xb'aan naq rik'in a'in natz'aqlok ajwi' li xpaab'ankil ut li xkolb'aleb' rik'in li Qaawa' Jesús. Ma jultik aawe naq sa' li hoonal naq neke'xk'at li mayej, naq neke'xkamsi li mayej, li Qaawa' Jesús ajwi' chircho chik chiru li krus, yo chi elk li xyu'am. Sa' li templo, laj tij yo ajwi' chi mayejak ut li ninqi t'ikr malaj li kortina re li na'ajej sant kiq'iche'. K'aru naraj xyeeb'al a'in? Maak'a' chik aj e li ch'ina karneer wi taakamsiiq sa' xb'een li artal. Li Qaawa' Jesús aran sa' li Calvario yo ajwi' chi kamk sa' li hoonal a'an. Ut aran ajwi' kitz'aqlok ru li naxye qe li hu Daniel 9:27. Li xmayejankil rib' li Qaawa' Jesús kitz'aqob'resink ru chixjunil li tz'iib'anb'il chaq chirix jo' li Mesías. Ut arin ajwi' kiraqe' xwankilal li mayejak, a'an a'in li chaq'rab' li kikanaak chi maak'a' chik aj e ut chi ink'a' chik aajelaq ru xb'aanunkil xb'aan naq li Qaawa' Jesús ak xkamk chik anan sa' qak'ab'a'. Naraj b'i' naxye naq chixjunil li k'anjel li na'uxmank sa' li santil templo maak'a' chik aj e naq te'xyal xq'eheb' xb'aanunkil. Jo'kan naq naxye li apóstol Pablo naq wi too'oq chi xpaab'ankil wi' chik a'in chanchan li sutq'iik ut xk'eb'al wi' chik qib' rub'el xwankilal li ruuchich'och'. xna'leb' chik li yal winq maawa' chik re li Qaawa' Dios. Li Qaawa' naxyeechi'i qe chixjunil ak' li qayu'am jo' li jun li ruuchich'och' b'arwi' tooruuq chi wank chi sa li qach'ool, b'arwi' wanq li tuqtuukil usilal, b'arwi' tatwanq chi junelik rochb'een laj Kolonel. Chirix naq li Qaawa' Jesus kikam chik, li k'anjel chirix li mayejak, li sirkunsisyon, maak'a' chik na'ok wi'. Ut a'an a'in jun li xramb'aleb' ru naab'aleb' laj paab'anel li yookeb' chi xk'eeb'al eb' laj Judiiy re xq'axtesinkileb' rib' malaj re xpaab'ankil li Qaawa' Yos. Li Qaawa' Jesús kik'ulunk chi kamk moko ka'aj ta wi' chirixeb' laj Judiiy. Kik'ulunk b'an chi kamk chiqix chiqajunilo. A'in naraj naxye naq yalaq ani naru chi xtawb'al li xkolb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús. Wankeb' ajwi' naab'aleb' li neke'tzolok chirix li Santil Hu. Ab'an, naab'al ajwi' li neke'sach chi xtawb'al ru chi xch'olob'ankil cho'q reheb' li juntesal. A'in jun li xiwxiw. Jo'kan naq aajel ru li xtenq' li Santil Musiq'ej rajlal naq taqatzol li qaSantil Hu, xb'aan naq laa'o moko nokoru ta xb'aanunkil li k'anjel li b'arwan naxb'aanu li Santil Musiq'ej. Kutan saqen chiqu anaqwan naq ka'ajwi' li Qaawa' Jesus naru chi kolok qe, naru chi xb'aanunkil chixjunil chirix laj maak. Laj maak maak'a' naru xb'aanunkil re xkolb'al rib' xjunes. Wi ink'a' naxk'ul li Qaawa' Jesus sa' li xyu'am, maak'a' kolb'a-ib'. Ka'ajwi' a'an. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.